wese ni uyu ni mushakira usigaye wizize indaya mu nzu jewe indaya uri indaya ubuze ngo njewe ngo ndi indaya jewe indaya jewe sohokera mu jewe ngo ndi indaya jewe ngo ndi indaya jewe ngo ndi indaya sohokera mu nzu sohokera mu nzu ntaho ngenda ariko nta n'isoni uzubwira kwinjira mu nzu akose waziba wewe ntabwo ubona ko ari umugabo yubatse none se n'uwanje turikundaniye ibyo nimba utabyumva uri igicucu nta n'isoni kubera ubwira ntabwo bikura bitakura sheri agasubira kunkoraho turagwana sohokera mu nzu ntaho ngenda Mbese uzanye amanyama ndakubundura nasohokere mu nzu ndakubundura ndagusekura nk'amasaka sohokera mu nzu jewe ntaho ndakugosora ukomeje kuvuga cyo twigirisha mana wankura ahantu kweri iki kigabo kigeze naho kizakizana abagore mu nzu ariko abagabo kwe nta kigenda kiriya kintu gisa kuriya nicyo abona kisumbye ubwiza ikintu gisa nk'inuze abona kisumbye ubwiza ngiye kweri abagabo kariho bataye ubwenge reba nk'ubu kimujyanye mu cyumba ubujya mbwakazi igiye kumbonera igitanda cyane ni agahinda kweri yatashe necerewe cyane nkaca ku meza umugore nta n'isahani iriho nta n'ikiyiko ese buriya kijya gikombe nasanzeho c'amazi azi yuko nywa amazi nkaryama cyane ariko uyu mugore je ndumva ko umenga arimo arandambira naho tubanye umenga ni ukudambirana tu umva umugore ndamuha inyama buri munsi umugore igitenge wagisi ndamushashurira umugore ariko abagabo dore burihabwa uyu mugore sinzi ko nzamugenze gute ariko hari igihe tu yo ngo yajyamye nta n'isoni azi yuko natashe wenda yaba nanyumva mbwira ngo ndamureke data aha yabyuka yanshiramo amashidara abagore bubu mvira ku buriri wabwawe umugabo wakigore masaha niho abandi bataha wakigore umva nkubaze ndanyuze muri salo nta biryo nta mazi ese ntabwo uzi ko agenda umugabo wawe wajyamye urumva uri hejuru uri kumwe na Yesu uri kurota amafuti gusa erega utamfashe neza ntabwo warota neza ngo ndimbwa ubu ntazaba ngo ndimbwa imbwa yindi igenda izunguza umurizo muri salo cyangwa muri mwibarabara urabona ngenda ndimanga umugabo nkanje inyama ndagura umuceri ndagura ukamenya ngo ndimbwa ntasanga wahenye wajyamye ubu nta soni biza bigutera oya wiseka kubera yuko na rubanda bazaguseka amaze kubyumva hanze nije ciro ry'umugani nije bavuga yuko ngabiwa n'umugore reka kukicara namusunitse ariko tu wa mugore warangiye umutima ndakubwira ukuri nawe utabyumva bariya bose baraguhenda kubwira
sheri ca gicucu c'igikobwa kiracari mu rugo kigomba kutubuza ubuzima gusa turagisohora mana twikorera ibyacu tugisohore pe twibandanyiriza amaisha oh yeah we no give up man ariko mana ibi ntabwo urenda bishaka ariko kuno kigabo ko kifata ndarambiwe what the fuck oh shit uri muri yawe ndagufashe se mega watinze we nani nakubwira uri gicucu nta muntu aze yiyahura wiyahurira ikiza wiyahura ugenda hese shaka n'ubundi baby yimuhe yiyahure muhe fata imbuga itani wiyahure yifate iyahure n'ubundi nibyo washaka ni wiyahure ndeke iyi nzu ibi yanje ubwo n'ubwenge kweli niba ugomba kutubisira ni wiyahure fata imbuga itawiyahure ugende nimba ari byo ushaka baby fata imbuga tuyimuhe mpaka ariyahure uno munsi uriyahura utiyahuye muturabira n'ubundi nibyo wari ushaka uriyahura urambonera kweli yo sha baby warabivuze ati kweli ni igicucu n'ubundi ndabibonye ahubwo reka tubikorere ngaha tubona sibyo kweli no tunamyereka iyo ibintu bigeze tora imbuga yawe muhe yiyahura tubona murakubwira ari abakobwa bazagusumba we nakubwiye yuko umuboyi zakwamura umuboyi uzazura tumesera udutekera naho ubundi nimba ushaka ni wiyahure naho ubundi uri umuboyi wacu wewe akazi ugejeje guhera uno munsi ukuzuza umesa ikariso zuyunguye urabyumva se sha atari ibyo kira munsi nazana go imbuga ito ushaka kuyabuza uza wiyahura pa kubwira cece mwa hasi nzima mvukira kibwire sha ubwo nigishake kigende tunafata ibintu byacu tubiterere hanze ese ubundi se kimari kinga kimbujije n'ubuzima urazi na muri akigiye namudi yange kweli yagiye no kuri kweli kirashavugije ushaka ni wiyahura tuve mu maso ntabwo tugukeneye ntabwo gukeneye urabona yararose nifatire neza sha baby uraraba se raba neza abana bashitse se umyawe nzakubyarira se nk'ico kigogi Genda se bandanya twese turi ngaha bandanya niwaheza turaguterera muri garage ntabwo ari ibintu bitugora twebwe ni ibintu twamenyereye bandanya yitore wicumite mpaka upfuye kutavuga nushaka nunakore n'ibisabisho byawe maze wigire uzise twigire mu gitanda maso twigire mbona abantu dutesha n'umwaka nushaka wiyice tugasanga wapfuye turaguterera ibikoko bikurya shenzi bebe twigire kireke kiripfira ngaho shenzi Senga. Nibuke nabi bimeze neza. Bose aho ashena bise ko nizeye ko bose bandi ko nizeye ko umuntu mwiza yashira kugufata nabi. Shafata nabi cyane birenze. Buri munsi azana abagore arampitagura. Ibintu ntabwo bimeze neza. Bose bandi nari nizeye ko atashira kugufata nabi ariko ngomba kukubwira ikintu kimwe.
bosi wanje buriya nubwo namukujanyeho ntabwo namukujanyeho kubera yuko ntari gukunze buriya nanjye naragukunze ariko nkuko nyine bosi andusha kashi ariko urasetsa ukaba ari umuntu ukamenya kuri bosi wawe bose nari mukunda cyane ariko nyine kubera akansomya kashi ariko umve ko ndakukunda kandi ndagukunda cyane ari wabiteye nakubwira ibintu byiza ndetse ukishima ibi byose ni wabiteye yaba atari wewe ibi byose ntabwo biba byarambaye ushobora kubikwibagiza byose ibyo gukorera bira bose wakwibagiza okay bandanya n'ubwoba ari mishenzi nkamwe so ndaguhemba uzi no ku mugore wanjye ako wabaye igicucu gute nyumva so akubwiye wagukeneye mpita numva yuko nagukoreye amakosa kandi n'ubundi nari mukunda nuko nyine ahubwo ntuzane ibintu by'imvura ahangaha uramufata nabi rero uno mukobwa ukuntu asa ariko umufata utariko muzaniraho abandi bagore ugira ibiki n'ibiki ubu bosi bwawe bushyiriye ahangaha ubu bosi ubu ntabukihaye so cucu nkamwe tukwiye kubironderera umuti urabizi tuwusangire nyine bihere birangire nawe ugihare ntabwo ugihare bosi bwa ntabwo kabisa ni